สวัสดีทุกคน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 สวัส
ហើយណាវ៉ាចៃសៀសៀវចៃសៀសៀវហើយយើងប្រែថាខ្ញុំបង្រៀនសាស្ត្រនៅសាលាប៉ុន្តែដល់ពេលយើងបកតាមពាក្យវ៉ាចៃសៀសៀវខ្ញុំនៅសាលាបង្រៀនសាស្ត្រវ៉ាចៃសៀសៀវចៃសៀសៀវយើងដាក់ពាក្យហ្នឹងមកហើយតោះមកយើងបកស្រាយថាតើហេតុអីបានពួកយើងដាក់ថាវ៉ាចៃសៀសៀវចៃសៀសៀវហេតុអីមិនព្រមប្រែថាវ៉ាចៃសៀសៀវចៃសៀសៀវហ្នឹងឯងពួកយើងបកខ្មែរយើងគឺបែបហ្នឹង ខ្ញុំ នៅ សាលា បង្រៀន សិស្ស អញ្ចឹង បើសិន តែ យើង ចង់ បក ខ្ញុំ បង្រៀន សិស្ស នៅ សាលា យើង គួរ ត្រូវ ដាក់ ថា wǒ jiào xiě shēng zài xiě xiào ណា អញ្ចឹង គឺ បែប ហ្នឹង អញ្ចឹង អ្វី ដែល ខ្ញុំ ចង់ បក សិស្ស សម្រាប់ វីដេអូ នេះ គឺ លេខ ហ្នឹង ប៉ុន្តែ មុន នឹង យើង បក សិស្ស លេខ ហ្នឹង ខ្ញុំ ចង់ ឲ្យ ពួក យើង ទាញ ចំណាប់ អារម្មណ៍ ពួក យើង តិច ឲ្យ យើង មើល តាក់ទង ទៅ នឹង ថ្ងៃ ខែ របស់ ចឹង ណា គេ សរសេរ តែ ពួក យើង មិន មើល ឯង ចាប់ អារម្មណ៍ ឯង គឺ គេ សរសេរ ថ្ងៃ ខែ មក មុន ឯង គឺ សរសេរ ឧទាហរណ៍ 2007 ចឹង ដាក់ 2000 17 មក តោះ មក នាន អសន្ននេះ គឺ ឆ្នាំ តោះ មក ទៀត គឺ ខែ ឧទាហរណ៍ ខែ ណា ខែ 10 10 អញ្ចឹង ដាក់ 10 មក ឈើយៀ អូខេ ហើយ ឧទាហរណ៍ ថ្ងៃ នេះ ថ្ងៃ អីគេ ឧទាហរណ៍ ថ្ងៃ នេះ ថ្ងៃ ទី មើល សិន ណា តែ ថ្ងៃ នេះ ថ្ងៃ ទី 4 អញ្ចឹង យើង ដាក់ មក ហ៎ ឈើយៀ ហើយ ចុង ក្រោយ គេ គឺ សិនជី សិនជី ឧទាហរណ៍ ថ្ងៃ នេះ ថ្ងៃ អីគេ ថ្ងៃ ប៉ះហួរអញ្ចឹងសិញជាសិមកនេះអញ្ចឹងថ្ងៃខែចិនគេសេពីធំមកតូចពីធំមកតូចពីធំមកតូចអញ្ចឹងដូចគ្នាហើយយើងទាញមកនឹងចង់ទាញមកថាតើខ្ញុំចង់ទាញពីអីអញ្ចឹងចិនគេកើតអំពីតាប្រតិកម្មមួយប្រយោគមួយកើតឡើងតាអ្វីកើតមុនអ្វីកើតក្រោយអញ្ចឹងឧទាហរណ៍តាយើងយកគ្នានេះមកចែកគ្នាដដែលយកគ្នានេះមិញណាគ្នានឹងមកចែកគ្នា ខ្ញុំសេមឡើងទៀតដើម្បីពួកយើងមិនឃើញដល់ទៅច្បាស់ពួកយើងមើលក្នុងប្រយោគហ្នឹងណាពេលដែលយើងចេញមកគេចង់ចាប់តើអ្វីកើតមុនអ្វីធំជាងគេនៅក្នុងប្រយោគហ្នឹងអញ្ចឹងចេញមកគឺវ៉ាវ៉ាវ៉ាន់គឺធំជាងគេពួកខ្ញុំណាជាប្រធានមិនចេញមកមុនគេហើយបន្ទាប់មកទៀតយើងនិយាយថាម៉េចខ្ញុំបង្រៀនសិស្សនៅសាលាអញ្ចឹងតើតើពួកយើងបង្រៀនសិស្សមុនឬក៏ពួកយើងទៅដល់សាលាបានពួកយើងបង្រៀនសិស្ស អញ្ចឹងគេដាក់មកអញ្ចឹងពួកយើងទៅដល់សាលាមុនបានពួកយើងបង្រៀនសិស្សអញ្ចឹងគេដាក់វ៉ាចៃសិស្សខ្ញុំនៅសាលាហើយខ្ញុំទៅដល់សាលាហើយចែកអបបានចាប់តាមបរៀនបរៀនពីណាគេបរៀនសិស្សអញ្ចឹងឥទ្ធិពលនៃពាក្យហ្នឹងគឺបែបហ្នឹងហ៎វ៉ាចៃសិស្សចែកអបសិស្សខ្ញុំនៅសាលាបង្រៀនសិស្សហើយខ្ញុំទៅដល់សាលាមិនចាប់តាមបរៀនអាហ្នឹងណាហ្នឹងជានិយមន័យគេចង់ឲ្យគេចង់ដាក់អញ្ចឹងអាហ្នឹងប្រយោគហ្នឹ
ho mùi ưu tiên dân vậy thế ấy mà xa mánh nhầm khơi nét tam cái chọn tù tù chân tập về chân kề mẹ đại chẳng nghe chân kề mẹ liệt ha nhầm khơi nét tam cái chọn tù tù hình chẳng nghe bên đây là bên đây là cái đại nhóm tam cái chọn tù tù bàn khơi nét cái đại chẳng nghe cái điểm chẳng nhóm tam cái chọn tù tù bàn khơi nét bên đây là dương thật đó dương môn kề nhóm toàn mình thấy dương tự chạm tầng côi một tù tù nhưng bắt đầu mới dương khơi tù tù môn kề hay bắt đầu tiếp bàn dương khơi mà nước nó càng khăng nồng khơi nè mật phe dân càng không tu tu năng chẳng biết tam đồng lập nào kềm chẳng ấy giặc nhóm tam cái chợ tu tu nước bạn mới khơi nè kềm chẳng ấy bị hay bị dân nó được như này nhóm nêu sả lá bằng riêng sa nhóm nêu tờ đo sả lá một dân đo sả lá hay bạn dân chập nam riêng nó mùi nhắn clear đi ho này mùi á này dân cặp chập nam thì tới ở đây bớt xanh được của dân cả prau tới dân ăn thằng xóa mà mình chẳng bạn miền clone clean chẳng phóng bên đây còn là dân ngoài cho nam thịt tế cho bị bớt xanh chỉ ngọt đây nhưng một tí hôm mới tiết nhưng ta tha của trai con tráng con chuột của trai con tráng con chuột của trai con tráng con chuột con tráng prau thằng rồng chạy
gong chua pratakang ye. Gong chang gong chua pratatuka runcha. Wa chai gong chang gong chok yum to a karuncha. Had him and that war, mandata war, gong chua chai gong chang. Had him and rib chang, had him and rib war, gong chua chai gong chang, had him rib war chai gong chang gong chua tavin. Need a san chang, but you're not good navy looking chang, chum to can rung chang, good war chai gong chang gong chua. Khnyom tâu đo rung chạy nhầm thua kè. Dân bà đo rung chạy mình dân chạy bà đang thua kè ná. Khi lên các bạn nâng chấn, nâng chìm mùi đá. Khi lên nâng đá, được khí nếp và phải được khí nếp. Chân nhầm bà mùi tiết là bài viên bà chọc video nâng thêm bà đó. Wa chạy chia chư phần. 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 Khnyom hộp bài nâu tè. Wa chai chia chư phần khnyom hộp hộp bài nộp tay hát ấy mình đặt khnyom mình vẫn sợ say wa chư phần chai chia wa chư phần chai chia bởi dùng prajik máy chẳng là mình khnyom hộp bài nộp tay bắt đầu biết chết nó thì khnyom tận đáp tay bằng hộp bài dương mình hộp bài hay bra bằng tận đáp tay mình đấy chẳng đây kịp thời bạn đứng á chẳng bây giờ mưa tại ngày khai phần kế dương ai chập bạn khai ta chẳng kịp thời kể điệp bị thôm mà một môn ở vậy để thôm ở vậy để tốt kịp thời tạm khỏi á chẳng được khnhi cho mỗi nâng cao hạt do cà phở nó cứ dùng phở chẳng trái nó kẹp phở tì tán để chụp cho một thiên làm đoàn hai thằng mất bên kia giả sao mà càng coi hay nhưng mà toàn chẳng bắt đầu sùng khánh đấy quả này chẳng bỏ xe phụ dân vô thay hai đấy ban video nó video muốn dùng vậy cái cứ vò chai xì xèo treo xì xăng hai đây mình phẩm đã thao vò treo xì xăng chai xì xèo này biết cứ bạn đang chấn kẹp phở bạn đang đấy vò chai con chàng con chua vò chai che chứa phần chai con chàng con chua chai che chứa phần chai xì xèo treo xì xăng đấy cho video những miền đất bản năng thế hay mà xin phụ dân nào chung ngon lại tiết nắng phụ dân chăm to mới điện khỏi khỏi ta dân anh dân vô bàn chờ là về đập phụ dân riêng và cả bị riêng bàn chờ nữa nè cái vụ ấy mới riêng là bây vô bàn chờ là bây chạy bàn chân to là dân riêng bàn chờ này chân dân riêng là lâu còn thay nhóm nhóm trên video nên là bây phụ dân xoay vô là năng chưa đầm nạc ca là phụ dân thử vô tại ta chắc nó cũng vô chờ anh biết ngon đấy ngon đấy nhóm mặt mình này thử tiết đó nè chẳng phụ dân vô tình tình tới ngày khỏi tới phụ dân อ่าโยมบ้านเชิญตามวิทยาการเรียนสอดโลนายสราวเชิญให้มันคลาสนะโอเคออกก้นให้ยังจำจุกในตัววิดีโอคอย